Hip, hip. One. Hip, hip. Hopo mei he fakapale, ko e taimi ko ē hopo e kau meʻa ko ē taimi fakapale, ko e te meʻa ʻū. Ko e lotu tāpuaki ʻo e keke. Pea te fai ia ʻe Pātele tauhi palokia, ko Pātele Taniela ʻEnosi. ʻEne tāpuaki e keke ʻaho mo e ngaahi polokalama ʻoku fiemaʻu ke fakahoko ʻe he fāmili faʻē ʻo ʻEita Moimoi, ka tau toki hoko atu leva ʻetau polokalama. Fai e faʻasaia ʻi he ʻaho. Tāpuaki ʻaho, ko e tāpuaki ʻe ko e tāpuaki keke. Ko e keke ʻoku fai ʻe ʻosi. Ko e fefine ko ʻona ʻaho, ko e fefine ʻoku fai ki ai tāpuaki. Naʻa ku kole ki he kau mā faifekau. Ia, Pātele ʻEpo. Meʻa ki ʻolunga. ʻEma kaungātoʻo ʻo e fatongia ʻaho. ʻI he anga maheni, pea mo e natula ʻo e tāpuaki. Ko ena ʻe tauhi. ʻIkai. Ko e kau Katolika ena. ʻO ia. Ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Fakaʻapaʻapa pē, ʻoku fiefia e fefine kotoa pē ʻi he ngāue ʻa hono nima. Ko e fakamuʻa ia ʻa e ʻaho ko eni, ki he kakai fefine mo e toʻutupu ʻo e kuonga ni, ke nau lava pē ʻo moʻui ʻa kinautolu ʻi he fua ʻo honau nima. Ko e kuonga faingataʻa eni he fonongaʻanga, pea ko e pole ia ki he kuonga ko eni. ʻOku fonu he faingataʻa. Ka ʻi he ngaahi faingataʻa ʻo e fonongaʻanga, ʻoku malava ai ke tau tupulaki ʻi heʻetau fehangahangai mo e faingataʻa. Ko e taimi ko ē ʻoku tau holo ai mei ai, tau vaivai. Mo fai hotau akonekina. Ke tau ʻūkuma pea mo faʻa kātaki, he ko e meʻafua ia ʻo ʻetau ʻofa ʻa e faʻa kātaki. Ko e taimi lahi ʻoku tau vaivai he tafaʻaki ko ia. Ka ʻi he kuonga ko eni, fiemaʻu ke lahi pea lahi kaufaua. ʻE fai ke tau kei malava ke tau matuʻuaki ʻa e ngaahi peau taʻa ʻo e taimi. Ka ke tau ofi ki he ʻEiki, ʻoku ne kalasi ʻa e tokoni feʻunga. Hangē ko e lau kuo fai ʻe he ʻEiki maʻa Paula, ko ʻeku kalasi ʻoku feʻunga ʻānoa pē ia mo e faingataʻa. Ko e lau tatau pē ia kiate kitautolu hono kotoa. Kakala, Paki, Leata, Moimoi. Ko e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, ʻoku tatau pē ki he finemui kotoa ʻi he fonua ni. ʻOku ʻikai ko ha tuʻunga faingofua. Kuonga ʻoku mou pole, kuonga ʻoku mou fili. Ko e meʻa ʻoku tau faʻa tōnounou ai ʻa kitautolu, ko e fānau, ko e meʻa ko e fanongo. Kapau leva ke tau moʻui faʻa fanongo, ʻoku lava leva ke fai ai hotau akonekina, pea ʻoku tau tuha. ʻI heʻetau tuha mo taau ko e fānau ʻa e ʻOtua, ne ʻomi leva kitautolu e hala ke tau fou ai pea ʻoku fonu ʻi he fiefia. Ko e hala kuo tofa ʻi muʻa kitautolu, ko haʻatautolu pē ia fili. Pea ke tau lotu. ʻEiki, mau kole hoʻo tāpuaki kia Kakala, Paki, Leata, Moimoi. Hokosia e ʻaho ni ʻa hono ʻaho fāʻeni. Tuʻunga moʻui mo e fonongaʻanga ʻoku fonu faingataʻa, ka ʻoku mau momoi atu ia ki he ʻAfiona. Faitāpuekina ange ia, ke ne kei maʻu ai pē ʻa e fakaongo mo e talangofua. Ko e kakala ia kuo tui ke kahoa e toʻu tangata e kuonga ko ē. Fakatapui ange ia ʻi heʻene moʻui, tuku mai hoʻo kalasi tokoni. Fai tokoni ai e fonongaʻanga ʻoku ne fai. Mau kole ʻi he huafa ʻo Kalaisi ko homau ʻEiki. Ke tau ʻomi mai koe tāpuaki ʻa e ʻOtua Mafimafi, ʻene tāpuaki koe. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō. Fakamālō kia Pātele Taniela ʻEnosi. Kamata ʻetau polokalama ki he efiafi ni, ko ʻetau hoko atu ko eni, ko e lea talitali ʻo e moho, kāinga ʻi he holo Musimola, ʻe fai ʻe he tangataʻeiki ʻa Paki Leata Moimoi, ko Tenifa Moimoi. Ko Tenifa Moimoi, ʻo ne meʻa mai mei he mafoe ʻo Tēvolo, mei he foki mai ni, Hufangalupe, takaifala mai ki matafonua Fatai, pea ko ia, ʻoku maʻu e takaifala ʻi matafonua ko e tamasiʻi ʻa mafoe. Ko e taimi eni, Tenifa Moimoi. ʻOku ou kole pē ke u fakatapu ki he kava ʻuli ē, ʻa e tō pea malanga ʻo fakatuʻa. Fakatapu ki he kau tangataʻeiki pātele mo haʻa fakaʻolunga he lotu. Fakatapu atu ki he taʻahine ʻo e ʻaho. Fakatapu atu ki he fahu. Fakatapu atu ki he ngaahi fāmili kotoa ʻoku mou lava mai ke tau kau fakataha ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Ka tā mai mo e motuʻa ni ke fakahoko ha kiʻi lea talitali kimoutolu ʻi he kātoanga fiefia ʻaho ni. Pea lave e motuʻa ni ke tau kiʻi toloi atu ʻetau maʻu meʻatokoni, ʻoku fakamālō atu tangataʻeiki pātele. Ka lava ke maau ʻetau kātoanga ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke tau lava mai ko e meʻatokoni, tau lava mai ko e ʻaho fakafiefia. ʻA e aʻusia ʻe he taʻahine fakaʻofoʻofa ko eni ʻa hono taʻu 21. Ko ʻemau lele mai, ko e fuʻu fiefia ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Ko e manatu ʻa e motuʻa ni ʻi he ʻaho ko ē, ka mau lele mai mei he feituʻu ko ē naʻe ʻuluaki kolomuʻa ki ai ʻa Tonga. Naʻa mau nofo holo pē he feituʻu. Naʻa mau malumalu ʻi he ngaahi feituʻu naʻe ʻi ai pē tuʻi ai. Pea neongo, ko e lotu he ʻaho ko ia, naʻe ʻikai ke fuʻu maama fēfē. Pea mau tupu hake ʻi he malumalu ʻo e ngaahi ʻātakai kehekehe, naʻe ʻikai ke fuʻu hoko homau fāmili ko e fāmili lotu. Ne nofo ʻemau kui ʻi Lapaha pea hiki atu mei ai ki Hoi. Ko e taimi naʻe hiki mai ki Hoi, ʻoku sio au he kāinga Hoi ia, ʻoku ʻikai ke fuʻu lelei ʻa e kau tangataʻeiki. Pea pehē leva he mātuʻa Hoi, ʻoku lelei ʻa Hoi, ka ko e meʻa pē ko e hiki mai ʻa Sefu Moimoi ki Hoi. ʻOku fanongo mai. Ko e ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e fuʻu liliu lahi ia ʻoku fai he ʻEiki. Tangataʻeiki pātele, ʻoku fakamālō atu ʻi hono namoaʻi lelei ʻa homau tokoua. Pea ngalingali ʻoku moʻoni e lau pehē naʻe hake lotu pea mei Hihifo. Pea tō mai homau tehina ki Hihifo mali ki ai. Pea ʻoku ʻasi mai ʻo hanga tokangaekina fakalaumālie ʻa homau tehina ʻi he ʻaho ni. ʻAho fakakoloa ē. Tātātaha ki ha kātoanga kehe. Ka mau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko ʻene ʻofa lahi. Tau lave monū ai fai hono tauhi ki he taʻahine ko ē. ʻO aʻu ki hono taʻu ʻe 1. Faʻa sio he Facebook ʻa e tangataʻeiki pātele ʻoku faʻa tui hake he taʻahine e pulou hono ʻulu. Pea u pehē ʻe au ʻosi fānau tāpō. Taʻahine Pakiliata. Tui ʻa e ko e pulou ʻe sai ange. Te ke ʻave ai kimautolu ki ʻolunga ki he lotu lelei naʻe haʻu mo Sēsū Kilisitō. Kau kau fakataha he ʻaho ni. Mau fiefia lahi, tangataʻeiki pātele kae ʻumaʻā e kāinga kotoa ʻo Matafonua, ʻi heʻemau lava mai ki hina, mau pehē mautolu te mau ō ange pē ki he kātoanga kehe. Ka kuo mole mai foki homau tehina ki heni, te tau lava mai pē ki he feituʻu naʻe fai ʻene kumi mai ki ai. Pea ʻoku fiefia lahi e motuʻa ni, fakamālō pē kimoutolu, naʻa mou fai e teuteu he ʻaho ko eni, he meʻatokoni, ngaahi foaki kehekehe, siʻi fanga tuofāfine nau lava mai mei muli, ʻo mou ʻofa mai ki he ʻaho ko eni. ʻOku fakatauange pē ʻe hoko e kātoanga ko eni, ʻikai ngata pē heʻetau fiefia ʻi he meʻatokoni, kae ʻumaʻā ʻa e tauhi ʻoku fai ʻe Tenifa pea mo e hoa ki he kiʻi taʻahine ko eni, aʻusia hono taʻu 21. ʻOku fele taʻu 21 ʻi faʻitoka. Ka motuʻa ni ʻoku ngāue ʻi he 87.5 ʻi he polokalama fakalaumālie poʻuli. Ko e lēkooti ʻoku mau maʻu ʻi he meimei taʻu kotoa pē, ʻoku meimei fānau tuʻutāmaki e fanga kiʻi tamaiki mei he taʻu 11, lele hifo ai ki lalo, meimei ʻa e toko 400 he taʻu. 400 he taʻu. Ka ʻoku fakamālō ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e talatalaifale ʻoku fai ʻe Tenifa pea mo e faʻē ko eni kae ʻumaʻā e tangataʻeiki pātele, ʻoku malumalu ai e kiʻi taʻahine ko eni ʻi he lotu. ʻOku fakakoloa ʻetau ʻi heni ko e taʻu 21 eni. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu, mo e talamonū, mo e fakafofongaʻi atu ʻa e ngaahi tamai, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē mou meʻa mo tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Fakataha pē ke tau maʻu ha kātoanga fiefia, kātoanga fakaʻofoʻofa. Pea ʻoua leva te ke ala ki he milemila. ʻOku ou tui vai ni naʻa haʻu mei milemila, ʻoku kole pē motuʻa ni, ʻoua leva te ke ala ki he milemila, maʻu meʻatokoni lelei pē, pea tau fiefia fakataha ʻi he ʻaho ko eni, ke tau kātoangaʻi fiefia ʻa e ʻaho, ʻa e kiʻi fefine ʻoku tau ʻi heni ai, pea tau ʻofa ai. Mālō ʻaupito, leveleva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito, ʻatele fakamālō kia Taifilisi Moimoi, he lea talitali mālie maʻatautolu he efiafi ko eni. ʻE kau finemui, ko eni ʻoku toe faiako pē mo ia ki he fānau toʻutupu e fonua. Hili pē ko eni, ʻoku ʻi heni e letiō ko eni ʻe faʻē mava, ʻikai te mou kai faʻo, kuo ne ʻosi hanga ia ʻo lēkooti heni. Ko e taimi ni leva te tau hoko atu leva ki he ouau ʻo e Keke, fāmili Faʻē ʻa ʻEita, pea ka hili ia, kole atu heni kia Tuʻi Moala Lātū, ka hili e ouau ʻo e Keke, kātaki ʻo meʻa mafa ha tau lotu, kamata tāpuaki e meʻatokoni he efiafi ko eni. Fāmili Faʻē ʻa ʻEita, kātaki ki Seitana, ʻo, mo haʻa matāpule. Tapu foki mo e tangataʻeiki pātele, Taniela ʻEnosi, pea mo e tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā haʻa lotu. Tapu foki pea mo e mehei tamaʻeiki ʻo e ʻaho, taʻahine ko Loselika ʻEva ʻi Lotomuʻa Laumea. ʻOatu foki ʻa e fakatapu mavahe ki he taʻahine pēsitei ʻo e ʻaho, taʻahine ko Kakala Pakiʻi Kaelea ʻAeata Moimoi. Kau fakaafe kotoa pē. Tapu foki ki homo fāmili, fāmili ʻo ʻene tamai, kae ʻumaʻā e fāmili ʻo ʻene faʻē. Pea pehē kia Sola pea mo Hakulangi, ʻoku tau kau fakataha ʻi he hoʻatā ko eni. Kae ʻatā muʻa mo e kiʻi finemotuʻa ko eni ke tongia ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ko eni, ka ko e fatongia ʻo e fanga faʻē ʻo e taʻahine pēsitei. ʻOatu pē ʻa e kole fakamolemole atu, kapau ʻe ʻi ai ha fakafōtunga ʻe ʻikai hoa mo taau, pea mo hoʻomou vakai, fakamolemoleʻi ange kimautolu. Ko e ngataʻanga pē eni ʻo e fanga faʻē, pea ko homau lelei taha pē eni ke fai ʻaki ʻa e fakahikihiki tama ʻo e ʻaho ko eni. Tau hoko leva ki he keke, ko e keke fika ʻuluaki, ʻa ia ko e tumuʻaki ia ʻo e keke ʻa Kakala Pakiʻi Kaelea ʻAeata Moimoi. ʻOku hiki ʻaki ia fakataha pea mo e meʻaʻanga, kae ʻumaʻā ʻo e ʻufiʻufi ʻo ʻene tēpile, pehē ki he tuʻuʻanga ʻo ʻene keke, ʻoku ʻave kotoa ia maʻa e taʻahine ko Loselika ʻEva ʻi Lotomuʻa Moimoi Laumea. Taʻahine Loselika, ko e ʻaho eni, fakahikihiki tama pē ia ʻe he fanga faʻē maʻau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ka ko e fakataha pē ena mo ʻemau lotu, ko homau ʻosiʻosingamālie pē ena. Kātaki ʻi tā meʻa ʻo tā mai ha fasi. Kae ʻave e keke taʻahine mei tanga ka ko e fahu ʻeiki ia ʻo e ʻaho. Ko e ʻatunga ē kuo siʻi ngalo ke fakahoko atu, ke ʻuluaki fai ʻetau kī, ke foaki ʻetau kī, pea toki fai e ouau ʻa e keke. Ka mou manatuʻi ko siʻi ʻatunga ē lele mei potu. Ko e ʻalo mai, pea mou fai e hokosia. Tata fakamolemole ko e taimi te tau hoko ai ki he siʻi foaki ʻo e kī ʻo e taʻahine birthday ʻo e ʻaho, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Hūfanga ʻi he ngaahi tau fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa e kiʻi polokalama ʻo e ʻaho ni. Pea tā mo au ke fai ha kiʻi lea. ʻI muʻa ʻoku lea ʻoku ou tomuʻa tuku ha fakamālō mo e fakafetaʻi ki he Tamai Hēvani ʻi heʻene ʻofa mo ʻene tauhi kuo fai ki heʻeku moʻui, ʻo aʻusia mai ai ʻa e ʻaho ko eni. ʻOatu heni ʻeku fakamālō ki he faʻē, pehē ki he tamai. Pea naʻe ʻikai kimoua, ʻikai ke u tuʻu atu he ʻaho ni pea mei muʻa ni. Mālō e tauhi tama. Pea mālō e ʻofa. ʻOatu heni e fakamālō Ki he fāmili ʻeku tamai, ʻikai ke lau hingoa Telia Naʻita ʻe taha. ʻI hoʻomou fakalāngilangi kuo fai he ʻaho ni. Ko au ia. Ko e loloanga kiate kimoutolu. Ka ko e ongoʻi ʻoku ou lāngilangiʻia he ʻaho ni. ʻI hoʻomou fakaikiiki ai. Pea te u ʻoatu e fakamālō ki he fāmili ʻo e faʻē. Mālō ʻaupito hoʻomou ʻofa mo e tokoni ʻoku faʻa fai kiate au. Pea te u ʻoatu e fakamālō ki he faʻē ko Toma. Taimi lahi ʻoku ou nofo pē mo e mātuʻa. Ka ʻoku ou fiemaʻu mo e meʻa kotoa. Fai pē he faʻē ko eni. ʻOku ou fiemaʻu fakaako, fiemaʻu ke meʻa la taki faʻahinga meʻa. Faʻē ko eni ne kua faingataʻa. ʻOatu e fakamālō, ka ko e mafi. ʻI hoʻo kei tali e faʻē ʻoku faʻa fai kiate koe. Pehē ʻoatu e fakamālō ki heʻeku faʻē tangata. Pehē foki ki ho mali, pehē ki hoʻo kiʻi fānau. Ki hoʻomou lava mai ki he kiʻi birthday ʻa e taʻahine masiva ko au. ʻOatu e fakamālō ki he puleako, pehē foki ki he faiako, mo e toenga kalasi. Ko hoʻomou taimi kuo mou lava mai he ʻaho ni. Tau kei kaungā fakafiefia pea mo au. ʻOatu e fakamālō ki he kaungā kātaki. ʻI hoʻomou talu hoʻomou helaʻia mei he ʻaho hoko ʻo pē feʻoa mai ki he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu. Pea ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu kātoa ʻoku ʻi heni. ʻI hoʻomou lava mai ke tau kaungā kātoa mai fiefia ʻa e hokosia ʻo e taʻu ʻe taha. Tenifa Tafahele Paula Moimoi. Te u lau kātoa pē hingoa. Ko Kolopo ke toe foaki atu pē ʻa e kī. Ke toe hokohoko atu pē hono tauhi au. ʻAu leva kuo tui e pulu. ʻOtua Māfimafi, ko e taʻengata hoʻo ʻAfio, ʻoku Kimuʻa ke mau fakataufolofola atu loto tatau. ʻE ko e ʻOtua foaki lelei ʻa Hoʻo ʻAfio. ʻE ko koe ʻa e fauniteni ʻo e lelei. Pea hokohoko hoʻo foaki ki he meʻa moʻui kotoa pē. Pea ʻoku lave ai kimautolu he ʻaho ni ko e kainanga e fonua. Fakafetaʻi, ko māmani fonu ngutungutu he ʻofa Hoʻo ʻAfio. Fakafonu ai e loto fale ko ē, he meʻatokoni ko ē, ʻi he māfana, ʻi he ʻofa, ʻi he koloa, pea mo e lotu. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ai ki Hoʻo ʻAfio, mālō ʻemau ʻaho. ʻAho eni naʻe kotofa ai Sihova, ʻi lau ai homau taumuʻa ki he puleʻanga Hoʻo ʻAfio. Pea ʻoku mau fakamālō atu kiate koe, he fakalāngilangi ʻo e faʻahinga ʻo e tangata. ʻIkai ko e ʻave ʻOtua, ka ʻoku mau hanga atu kiate koe koeʻuhi ko e ʻofa ko ē kuo tuku homau haohaonga ke langomi ʻaki e ʻaho. Afe mai Hoʻo ʻAfio. Afe mai. Afe mai ʻo toʻo ho ʻinasi. He ʻoku ʻikai ke toʻo ʻinasi he meʻa fakamatelie. ʻE toʻo ho ʻinasi he ivi, mo e kakava, mo e laumālie naʻe teu ʻaki ʻe he fāmili ko eni ʻa e fakananimi ko eni. Pea ke fai tāpuekina ia. Ka ʻilo ʻe he tangataʻeiki pātele, pea mo e taʻahine ʻo e ʻaho, mo kimautolu kotoa pē. Liliu ia ko ha fufunga ivi, ke fakakakato ʻaki homau ngaahi fatongia lolotonga ni, kae ʻumaʻā ki he ʻaho na. Mau lotu kole kātoa ngaahi tāpuaki, ʻi he huafa pē, huafa Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e kole pē ki he toe hūfanga ko e mei fakatapu. ʻAfaki ʻi he fakataha ʻEiki. Ka fai ha kiʻi lea fakafofongaʻi ʻa e ngaahi tamai. Ko e fakafetaʻi, ka ko e fakafetaʻi. Ko e fakafetaʻi, ʻaho fakaʻofoʻofa, fakakoloa ko eni. Ko ʻetau fiefia ai. ʻOku fokotuʻu pē mei muʻa mei he ʻo vakai ki hono foaki ʻo e kī, mo e hā fua ngaahi ouau kehekehe ʻo e ʻaho ni. Pea ke fakamālō ʻi he ʻOtua. ʻI he tauhi fai ʻe Paula Moimoi mo ʻEika ʻi hona ʻofefine ko eni, ʻo aʻusia hono taʻu 28. Taʻahine Pakelea, fakaaʻu atu homau leʻo. ʻOua ʻe ngata hē, ka hokohoko atu e talangofua. Ke toe ako pē koe mei ʻapi. Ko e ʻaho ko ē, naʻe ʻi ai e faʻahinga lau liunga naʻe ngāueʻaki ʻe homau kāinga mei Hahake. ʻAlu e tamasiʻi ke ako pea foki mai ki ʻapi mei Hahake, ʻa e tangataʻeiki haʻu ange. Kae lau e tau liunga. Pehē ʻe he tangataʻeiki tolu ʻa e taha. Pehē mai ki he tamasiʻi tolu. Tolu ʻa e ua. Pehē atu ki he tamasiʻi ono. Tolu ʻa e tolu. Pehē mai ki he tamasiʻi hiva. Pehē atu ki he tangataʻeiki, haʻu heni. Ke u tala koe, ke ke ʻilo hala hoʻo lau liunga. ʻO taimi ʻa e tamasiʻi ke taʻi, pehē atu ki he fineʻeiki ia. ʻOku tolu e tamasiʻi, ko e tolu ʻa e tolu ʻoku hiva. Pehē ʻe he tangataʻeiki ia, naʻe hiki fakakū e silapa. ʻI he ʻaho ni ʻoku ou tui kuo hiki e silapa ʻa e Haʻa Muimui. Mei he tolu ʻa e tolu pea taha ʻi he taha ʻi he taha mei he tolu. ʻOfa lahi ʻa e meʻa ʻoku ou tui, te ke toe hiki koe mei he lēvolo ko eni ki ha lēvolo ʻoku toe sai ange ʻia mautolu mo Luluku mo Paula mo e toenga ʻo e ngaahi tamai. Hokohoko taʻahine ʻa e ngāue lelei. Hokohoko atu ʻo fanongo ki he leʻo ʻo e tamai, leʻo ʻo e tangataʻeiki pātele, mo e ngaahi leʻo kotoa pē te nau fai ha tokoni fakalaumālie kiate koe, ke ke luelue he hala maʻu ki he ikuʻanga, ʻo e ikuʻanga ʻoku lelei. ʻAho ni, ʻoku mau fiefia lahi, ʻoku mau ʻamanaki lelei ʻo hoʻo kahaʻu, ko e toto monūʻia, ko e toto tāpuaki. Fofongaʻi atu e ʻofa lahi atu mei he fāmili tamai kotoa pē ʻoku mau kau fakataha ʻi he houa ni, pea ko e taʻu ʻuhinga ena ʻoku tau potu mai, kole atu ki he kāinga kotoa pē mei vahe hake, fāmili kotoa pē ʻoku hiki hake ki he Haʻa Muimui, ko e taʻu ʻuhinga ena hoko mai, ʻa e toenga hena. Mou lava hifo ki he tēpile ke tau hanga ʻo ʻoange ʻa e kiʻi meʻa kātoa ka mai taʻahine ʻo e ʻaho, ʻe hokohoko atu ʻaki ʻene fanga kiʻi fanga niu ʻi he ʻaho ni, tuʻa ʻofa atu. ongo mātuʻa ko ʻOna ʻe ʻofefine ʻa ko eni. ʻIa Paula kae ʻumaʻā ʻa ʻEita. ʻIa ko e tau ʻo fai ʻa e pātele, ʻe lava ke tau fua ʻi he taʻu 21 ʻa ko eni. ʻE lava ke tau fai ʻa e fāmili faʻē, fāmili tamai. Tau ke ʻosi e kia ʻi he taʻu ko eni. ʻIa kuo mole ngaahi kokonga, ngaahi tamai, ngaahi faʻē. ʻIa kuo latau e mole ngaahi kokonga. Tau kei ʻā mai pē ngaahi lea, ngaahi akonaki ʻoku nau fai. Pea neongo ʻemau masiva kafi, ka mau fiefia pē, ke mau kei kovi pē, kau fakataha, fakalāngilangi ʻo ʻaho. Fakamālō atu ko ia, ko e ngaahi ʻofa kotoa pē. Fai, tau kau fakataha ʻi he ʻIa ko ʻikai ko au totonu ke fai ʻa e lea, ʻikai ko ta, ʻia e fāmili ko eni ko ʻIka ʻIka. ʻIkai ke fine ko toe pea fānau. Fakamālō atu pē ko ia ko e tauhi. ʻE ko e te koe kafi. ʻAki e fāmili kiate koe. ʻOfa ke te nau ʻa ʻaho fiefia ʻi he ʻaho ko eni. Ko e tūʻanga tauʻolunga ʻo e taimi ko eni, ʻoku ne loto lelei pē ke tuʻu pē ia maʻa e taʻahine fahu ʻo e ʻaho, taʻahine ko Loselita ʻEvani-Lotofua Taumea. Mālō ʻaupito. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e kelekele ʻeiki ʻo hotau muli ʻa ko eni. ʻA tapu ki he lotu. Tapu mo e taʻahine ʻo ne fakatahataha ʻi tautolu ha tātuni, Pakiʻi Kalea, ʻa e aka nonno. Ka tapu atu kia Loselika ʻEva ʻi Lotomuʻa Lamea, ʻi he toenga ngaahi hūfanga. ʻOfa lahi atu ki he ongo kui naʻa mole ka ʻumaʻā. Ka mo mole atu ke te lava ko ngā ʻa e kui ʻeita. ʻEita. Ka ʻatā mo e fika motuʻa taʻeʻiloa ko kita, ke fakahoko atu hoku fatongia tuʻa ʻi he hoʻatā ko eni. Ko au, ko e fefine au ʻo e mali ʻo ʻAtelaine ʻUnga ʻi he ʻaho ko eni. Ko ʻenau lele mai, ko Sia ko Veiongo Fasi-mo-e-Afi, mo ko Falaleu. Ko ʻemau kole tuʻu ka mei matai na. Ko e kole pē ke fai ha kiʻi fakalaunoa tuʻu, ka molemole ia mea. Ko ʻAtelaine, ko e tōnunga moʻoni ia ʻo e fāmili ko eni. ʻOku ou tui pē, ʻoku kau pē mo e vaihaka. Ka ʻoku ou tui ko e fanafana meʻa ia faʻē lelei ʻoku tupu ai ʻa ʻAtelaine. Tuku pē muʻa ke fai atu ha kiʻi ongoongo kia ʻAtelaine. Ne fokoutua ʻemau fineʻeiki ʻi he 2010. Naʻe fiemaʻu ʻe he toketā ke maʻu e fineʻeiki ko eni ʻa e inu, ka naʻe ʻikai ke maʻu ko eni. Ne toutou fakapuna mai pē ʻa ʻAtelaine hono hoa, ʻaho pē ua, ʻaho taha, ke puna mai ki Tonga ni ʻo ʻomai e inu ko eni ki he faʻē ko eni. Pea heʻikai pē ke ka laka laine hala kiate au. Moʻoni mātou hina ko. Pea ʻoku ou forever fai fatongia ia ʻa e ʻaho ko eni, ʻo kau tui ko e fanafana meʻa ia ʻa Naʻa. Pea kau fiefia kotoa ia he ʻaho ni. ʻI he manatu melie ʻoku ou fie fakahoko atu he hoʻatā ko eni, ʻo fekauʻaki mo e kiʻi taʻahine ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ko eni. Taimi kotoa pē lava mai e ngaahi meʻa tanga ki Tonga ni. Ko e tau pili ʻa Pakiʻi Kalea ʻa e aka moimoi ʻi he fānau ko eni ʻa Laine Kaunahapa pea mo Loselika. Tōnunga moʻoni. Ko e hā, ko e fanafana meʻa lelei ia ʻa e faʻē. Mālō ʻaupito ʻeita. Fanafana meʻa lelei ki hoʻo tama. Ko e fakahua ko e fai faifekau ʻanenai. Naʻa pehē ko Sapu ʻoua ʻa Paki. Ke fāsio ki ai. Ngali ʻaupito ia mo. Ka ʻoku ou tui ko e fuʻu tāpuaki lahi ki he fāmili moimoi. Neongo ʻoku hangē he funga vaka kehekehe ʻa e teuteu ko ia mo e taumuʻa ko, taumuʻa ki ai moʻui ʻa Paki. ʻI he ʻaho ni, ʻi heni ʻa e fanga tehina kae ʻumaʻā e fanga ʻuhi. Nau kake ha meʻa ia maʻu. ʻEita. Ko e kiʻi lai, loʻo ʻakau ko eni, fakafepelika mo fakatalangi. Ko ia mo e kiʻi lai loʻo ʻakau ʻe taha. ʻO foaki ia maʻa e tama ni tanga ʻo Loselika kae ʻumaʻā e tehina ʻa ʻAtelaine kae ʻumaʻā Pakiʻi Kalea. Ka ko e hā e meʻa ia maʻu. Ko Melaia. Melaia, hounga ka ko ha hounga hoʻo tuku taimi ke lava mai he ʻaho ko eni. Ko ia ai ʻoku ou kole atu, ʻoku fai ha fakatapu. ʻOku ou kole atu kia Tupou ʻUlupālele. Kātaki mai ki loto ʻo tuku e teu ʻo e tekiteki ʻo e kiʻi fefine ko eni ʻoku fai ʻa e fatongia fānau ʻa ʻAtelaine. ʻO foaki pē ʻa e tau taʻahine fakataha he ʻaho ko eni. Ko hono tekiteki ko e 1000. Paki siʻisiʻi ʻaupito ia ki he fakafōtunga mo e tau pili. fakataupili kuo ke fai ʻe he fānau ko eni ʻa ʻAtelaine, he taimi ʻoku nau lava mai ki Tonga ni. Ko e kiʻi sēniti pē ena ke fakakakato atu mo tuku pē ʻo ke vaki ʻo tui pulou ke ʻamanaki. Ko e fasi, ko e fasi. Fesi fohe. Fesi fohe. Mālie ʻAtelaine ʻUnga. Ko e namesake eni ʻa Kakala, ko Kakala, ʻo Pakikalea ʻa e ata. Moimoi Pita. Ko e pulele mai mei he velovelo Lohiʻau, Makamaka ʻAleva, Pasi mo e Ahi, Munga Vaitafe, ko e Mapuhoi ʻa Sīsū Kalaisi. Sai ke tau mahino. Kole atu mo kātaki ke ʻosi e fakalea. Ko e talu ngā ka ke fiemaʻu ke fakafalesi tuʻa mai ke kakai. Faʻahi ko ē, faʻahi ko ē, ka lava ke sio ange kakai. Mamata tuʻa, ʻuhinga ke mo. Ke faʻahi ko ē, mo faʻahi ko ē. Ke mo tuʻu ai ʻo tuʻa fale. Ka mo taʻunga ʻo pehē ni. Ko e taimi ko ē mo taʻunga ʻo puna ai ka tangata. ʻEita, ʻoku ke tuʻa mau. Ko masiva. Ko e tamaiki ʻeiki ē, ko e mau tuʻu pē. Ko e faifeau ka paki, ko e selika ko e ʻeiki, ko e taʻahine ia, ko e. Ko e ngāue ko e faifeau ka paki. Ka ko e ngāue ka paki ka tau ʻi he hōtele. Ka tau ka paki, fakamālō ki he Tamai Hēvani. Ko ia ē, ne fakaaʻu ko e ʻaho ni. Tenifa, fakamālō atu ko e fai pake liliu. Ia ka fiemaʻu. Pau ko e siasi Māmonga pau. Tuku e ipu mo e inu mo e meʻa kotoa. Ko e vā ia ʻoku ke inu pē. Ko e taimi pē ʻa e taʻe, taʻe, ka meʻa. Ko au ʻoku ke fiefia. ʻOku maʻu pē ʻa e ʻaho taimi ko eni. ʻE paki, ʻe fiefia. ʻOku tau nai fānau, tau loto ko e mai ka ko. ʻOku tau loto ke he ʻi nā ko, ka he ka hari mo. Ko koe pē ko ha, maka, ke, ko e baka, mei tala ke fakafiefia ʻi ko ha talangofua. Ko e taʻunga, ko e paki ne taha, ko e toenga pē ia sēniti. Mālō pē ʻa, mei ke taʻunga ke toe ha sēniti. Ke ʻai ʻa ka ko lolo ka. Ko kole atu. ʻO fāmili ko eni mei Vainī mo kātoa ki loto. ʻO sio ki he fāmili mei Hoi ʻo hala nau tuʻu mo kātoa ki loto. Pea mo toʻo hake kātoa e fakatoetoe. ʻO hala nau ke tasi ko Toutai, Toutai Kuluka, ki loto tuʻa-fale taua. Fakamālō atu ki he mau faifekau, fakamālō atu ki he faitā Moimoi, Moimoi. Paula Moimoi ke ʻilo ʻa e kotoa pē, ʻa e te me ngāue fakamoʻui, ke sio ko ʻu, ka ko ʻa pē, ʻo ka ko na ua ia, ke ʻo hake e Paula ke fāsio ka te ʻa fānau. Ko ia ko kole ki he tahi taʻunga ki ʻalu muʻa. ʻOku ʻosi ʻalu ʻo ʻave mataunima ka ʻeita. ʻAve ʻa e. Mataunima ka hā e, ka mai. Mālō ʻaupito. Thank you. fakamoemoe. Fakaʻosi ʻa e tataʻalunga ki he fāmili faʻē, fakaʻosi leva ʻe he fānau lātaki, tau fakameʻite he efiafi ko eni mo kātaki. ʻAi pē kai kia he ʻosi te pile na te tau kai fakamoemoe. Fai na me ʻosi tau fakalava te pile na te taha te ʻosi. Mālō. Ko e fānau lā, nau lātaki e ngā taki ʻa e moemoe. Ka te nau pē nau kau e nau nau kau e nau lea fakamālō ko eni ʻoku fai e paki, kole atu ki he tangataʻeiki pātele ke ke hanga muʻa ʻo tāpuakiʻi ange ʻa e pale ko eni ʻo Paki he efiafi ko eni, pea ke foaki ange kia Paki. Kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu naʻe ʻoatu ʻi he polokalama he ʻaho ni. Kae ʻatā muʻa ke fakatokangaʻi ʻe he mātuʻa mo e fakamālō. Pea ke fakamālō, ʻoatu ʻa e fakamālō ki he fakamoʻuitanga. ʻIate koe Loselika, kae pehē kiate koe Paki mo ʻAtelaine. Pehē foki ki he kui pea mo e, ʻi hoʻomou lava mai ē pea mei Aotearoa, ʻo mou meʻa mai ke fakafiefiaʻi e ʻaho ʻo e kiʻi taʻahine masiva ko au. ʻOatu heni ʻa e fakamālō ki he tangataʻeiki pātele, Pātele Taniela ʻEnosi, pehē foki kia Pātele Poki, pehē foki tangataʻeiki faifekau, Tuli, pehē foki taʻahine tāupoʻou Sisitā Anunisiata, pehē kia Sisitā ʻElisapeta, ʻi hoʻomou lava mai ke tāpuakiʻi ʻa e ʻaho ni, ʻoku ou fiefia lahi ʻi hoʻomou kau mai pea ʻoku ou tui pē mahalo kuo ʻosi pē meʻa panolo, ʻoku ou tui pē ko homou kautaha. Pea ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakamālō ki he kiʻi ngaahi faʻē kotoa pē, ʻi hoʻomou teuteu kuo fai, pea mo e tauhi kuo fai kiate au, ʻo aʻu mai ki he fefine ʻaho ni. Pehē foki ki he fanga tamai, kia Luluku, Tenifa, pehē kia Taipilisi. Mālō ʻaupito hoʻomou ʻofa. Pea ʻoatu ʻa e fakamālō ki he fāmili ʻeiki ʻo e tamai, kau Lakimata, ʻo pehē foki ki he fānau ʻa ʻAtu mo e toenga ko ia ʻoku ʻikai ke u lava lau hingoa. Mālō ʻaupito hoʻomou fakalāngilangiʻi au he ʻaho ni. ʻOatu ʻa e fakamālō kiate koe Fisitotoa, ʻi hoʻo siʻi lava mai he ʻaho ni ʻo ke kaungā fiefia pea mo au ʻi he ʻaho ni. Pehē foki kiate koe Tupou. Ko ʻeku ʻilo pē kuo ʻosi mālōlō ho hoa, ka ʻoku totonu ke ke ʻofa mai pē ki he fāmili. Pea ʻoatu e fakamālō ki he ongo kāsini ko ē naʻa na haʻu, kia ʻEsela, pehē foki kia Seneti. ʻOku ou ʻilo ʻoku na totonu ke mou ngāue maʻu mo paʻanga, ka ʻoku mou siʻi ʻofa hoku mata mo liʻaki mo haʻu ke ta kaungā fiefia he ʻaho ko eni. Pehē foki ki he fanga kāsini fāmili faʻē, kia Selu, pea mo Malia, mo Maia. Pehē foki ki he mali ʻo Pankolo Keiki, mo Pankolo Sanele. Mālō ʻaupito hoʻomou lava mai he ʻaho ni. Sai pē te u toki ʻatu ʻa hoʻomou paleseni ka leva ke maʻu haku ngāue. Pea ʻoatu ʻa e fakamālō ki he lātaki. Mālō ʻaupito siʻomou ʻofa ʻiate au. ʻOku ou ʻilo ko e kiʻi palesiteni au fakatupita kiate kimoutolu taʻe fotu e lātaki. Ka ʻoku mou hoko mo hau ʻo kau fakataha mo au ʻi he efiafi ni, kuo fakalotolahi mai kiate au. Ka ʻoku ou ʻoatu ai e fakamālō kiate kimoutolu. Pehē foki ki he kāingalotu. Pehē ki he siʻi kāinga ʻaʻahi kotoa pē ʻoku mou lava mai he ʻaho ni. ʻIkai ke u lava lau hingoa. ʻOatu e fakamālō loto houngaʻia moʻoni kiate kimoutolu ʻi hoʻomou lava mai he efiafi ni ke tau kaungā fakafiefia e ʻaho ko eni. Pehē foki ʻoku ou ʻoatu e fakamālō ki he fāmili faʻē ʻo e Fuaʻamotu. Fakamālō atu hoʻomou lava mai ē mei feituʻu mamaʻo ʻo hoko mai ki he kiʻi birthday masiva ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu ke siʻi ʻatu kia moutolu. Ka ko eni pē pea mou faki, ʻoatu maʻa moutolu kātoa, ko ia pē kiʻi lea, mālō. muʻa ʻi he ʻaho ni muʻa ʻo tāpuakiʻi e ngaahi meʻaʻofa naʻe foaki kia Paki Leata he ʻaho ko eni, ʻo foaki ange kiate ia. Ko e hoko atu, mo e ʻikai fai atu ʻo tali. Toe māhina ʻe taha, mo e uike ʻe ua. Pea tā ʻo tamai. Ko e hā ho loto? Ko e tuku ange, pe ko e ʻikai? Sio mai ko e kau. Tali, ko koe pē mo faʻē ʻi hē. Ko eni kau ko nā mo ia. Tali pē. Mamea. Tali. Ko e meʻa tala ʻo mau feituʻu. ʻAho eni kuo mau fakalotomuʻa. Kau ʻilo pē kau. Tō mai ko e meʻa ʻoku fai mai ka tau tuku papela. Tukuange fai tāpuekina ʻe he ʻOtua e ʻofa kuo foaki maʻau ʻi he ʻaho. Fai tāpuekina koe. Pea ke fakaʻaongaʻi, fakapotopoto ʻa e ʻofa kuo fai maʻau. Huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOsia e efiafi fakakoloa ko eni. Tamai ki he ʻAfio ni. Kuo lava e ngaahi polokalama ʻo e efiafi ko eni. Ka ʻoku mau fiefia ai. Neongo ʻemau haʻu mei he ngaahi fāmili kehekehe, mo e ngaahi siasi kehekehe, ka ʻoku mau taha pē ʻiate koe Tamai. Ko ia ai ʻoku mau fakakoloa mo fakafetaʻi kiate koe. ʻAmanaki eni ke mau mātuku atu. Kau hele muʻa atu kimautolu, ke mau aʻu ki homau ngaahi fāmili. Maluʻi kimautolu mei he ngaahi faingataʻa kotoa pē. Teʻeki ke free ke mamaʻo meiate kimautolu. Tamai, ʻikai ke ngalo ʻia kimautolu ʻa e efiafi fakakoloa ko eni ʻoku ʻosia e Patriarch ʻo e Fālelei. ʻOku mau fakaʻamu ke te fakaʻamu ʻo e Mau kole kātoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sēsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻEiki ē, ke ke ʻaloʻofa mai. ʻAloʻofa muʻa ki he siʻi kāinga kotoa pē ʻoku nau kei moʻua ʻi Pulekatōlio, ke nau toka he fiemālie ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni. ʻOfa ʻa e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni.